Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat Ajo Lamiak di mano pun barado, basobok jo ambo baliak di Ajo Lamiak Official. Kali ko ambo basamo rekan-rekan. Hah? Ha, tak? Entah, danga sajo lah. Pasti ndak asing lagi wajahnyo, yo. Oh, kaum-kaum yang nomor duo ko. Kini ko ambo basamo Uda Izet. Jadi dalam carito kini ko, Ajo Lamiak ka batanyo tentang Da Izet kini ko. Baa Da Izet bisa kok populer mode ko bana kini ko. Iyo. Partamo bana, partamo bana, salamat jo lo Da Izet dah. Makasih. Jatuah Da Izet kini tahu ndak Da Izet? Jatuah aso, kateh tabangnyo kini. Jadi, namo Izet, namo Izet, popularitas Da Izet sadang di ateh kini. Ha, jadi cubolah caritokan saketek baa parasaan Da Izet kini, dan baa lo razaki Da Izet kini setelah merdeka, gitu. Jujur sajo kini Da Izet, ah. Awak lah sakian ado lo di album, ai. Alah timpik namo awak jo Da Izet kini. Lah jauah tingga, yo. Iyo. Jadi Da Izet baru iko lah timpik namo awak di Da Izet. Iyo. Lah kalah popularitas awak dinyo sanak. Kok Da Izet sajak dari dalam lai, iyo, sampai kalua, hit taruih. Iyo, populer taruih. Iyo. Tu, bahkan banyak tibo di apo bana, tibo di layang, sadang dapek angin bana. Dapek angin lah. Alhamdulillah. Awak caliak apo jo di TikTok jo, awak kalau kalua Uda Izet tu bisuak awak ajak buek filem jo nyo kan, awak ajak nyo suok mambuek ko sabalah, banyak lah macamnyo tu ah. Iyo, iyo, iyo. Tapi cubolah Da Izet, atau mungkin kok ado sapatah kata atau ungkapan isi hati Da Izet setelah menjadi kini ko, setelah hit di Sumbar lah khususnyo, gitu, atau di Minang lah. Alhamdulillah. Yo mungkin di saat kini mungkin iyo, tapi kok dapek dunsanak sado lai nak, jan pernah jenuh lo ka Da Izet. Baitu. Batua. Hikmah nan dapek dari Da Izet kini ko, yo itulah. Di jalan kebaikan ko, yo banyak hikmah sanak. Iyo, iyo, iyo. Insyaallah, dari karya Da Izet kini lah bisa lo maagiah makan anak bini. Anak bini, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tanpa dengan cara dulu. Iyo. Iyo, iyo. Tapi kabar Da Izet, eh. Dek kabar berita kah? Iyo, tapi ko kenyataan lo mah. So, Da Izet kini sadang banyak kabar dapek endorse, eh. Dapek endorse. Iyo, alhamdulillah. Bagi-bagi. Itu tentang Uda dapek. Apo-apo sajo produk yang Da Izet endorse kini ko, gitu. Ndak, awak tunggu lah nyo lo. Sajak Uda dapek endorse-endorse model ko kan, ado dak pernah dak dapek endorse-endorse dek jando-jando gitu? Cubo tanggapan, atau kini ko, baa tanggapan uni kalau dapek endorse dek jando, baa tanggapan uni? Uda kan, misalkan kok sobok urang-urang minta foto, ndak tahu nan gadih, nan jando. Tu urang rumah baa. Iyo. Hanyo baitu lo, Bara. Insyaallah urang rumah awak lai mangarti kejadian kini. Jadi masalah foto-foto tu indak paralu awak manarangkannyo. Iyo. Inyo lebih mangarti daripado awak. Tapi kalau di saat dulu awak indak it-itnyo urang bafoto, pasti kena langkang, eh. Wajar juo dak, bukan gitu doh, ai. Lalu di lua, eh. Lua lai. Kalau kini ngarti. Iyo, lebih paham, yo. Itu juga kan. Kalau masalah endorse, sanak. Kalau masalah endorse, kalau jo jando, apo tu lai ado. Tapi nak, yang niatnyo mamakai awak kan untuk ma-endorse. Jadi niat awak pun model tu yo, untuk maramaian kadainyo lo. Bukan niat yang lain-lain. Kok taniaik dinyo makai Uda? Kalau taniaik inyo makai awak. Makai apo dulu, Pak? Tanyo ka urang rumah awak lo, jawab itu jo, ai. Iyo, tanyo ka urang rumah awak lo, gitu. Da Izet biaso kan ado endorse kini banyak masuak. Tarif Da Izet baa ma-endorse tu? Berkabar se lah di IG Da Izet. Kok ado nyo pengen, awak pengen endorse Da Izet, tapi perai cek, baka. Inyo sanak, inyo itu lo mah jo. Kalau perai keceknyo kan, istilahnyo memang butuh awaknyo misalnyo. Iyo. Ndak salah doh. Ndak, dia ndak masalah. Apo lo salah, eh, inyo butuh awak mah. Kalau urang mambutuhkan awak, kalau ndak awak lakukan doso. Tapi kalau awak kerjakan, awak ikuti kebutuhan inyo tu mah, pahalo, yo, Pak. Oh, jadi sanak, nama dunsanak nan ka taragak ka ma-endorse Da Izet. Tu, kalau tadanga tadi tu, inyo amuah manolongnyo, gitu. Tapi beko, kok ado saleknyo sini. Jadi, atau bisuak kalau ado dapek endorse, ajak lo lah kami. Ado mau. Ado mau. Kan nak nyo makan surang. Jadi, sanak, baitu sanak. Kalau ingin ma-endorse sanak mah, jan lupo Da Izet, Ajo Lamiak, jo Panjul Uye. Oh, iyo. Banyak, makasih banyak. Sanak. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum, Jo. Oke, oke. Cuma ado tu, ah. Da Izet kini ko awak sabagai yang ketek. Nah, tadi, Pak. Tadi, Pak. Kami tak duduak di jalan sanak, itu, maambiak urang. Iyo. Tibalah. Awak sabagai yang ketek di DayZ, mungkin pangalaman mungkin labiah tinggi DayZ dah. Tapi setidaknyo awak mancaliak bayang nan salamo ko, katiko angin sadang di ateh tu, ayo pandai-pandai lah DayZ. Yo, manfaatkan lah, manfaatkan lah gitu. Awak pitih lo kecek dulu, nah. Karano kepopuleran ko nyo ndak akan selamanyo, ndak ado maso redupnyo. Jul, kalau masalah umur, mungkin iyo tuo awak. Iyo. Kalau masalah pengalaman, berpengalaman Pak Jul juo. Pak Jul lah. Nah, seharusnya awak yang bakaco jo Panjul. Bukan Panjul yang bakaco jo awak. Baa kok baitu, cek dah? Panjul lah lamo bagalimang jo dunia ko. Awak baru sabulan, 40 hari lu. Iyo, tapi dah, jujur dah. Ya. Namo udah di ateh daripado namo kami. Memang di ateh, memang di ateh. Tapi istilahnyo mungkin itu istilahnyo hidayah dari Ilahi. Iyo, iyo, iyo. Tapi nan yang istilah yang senior tetap Panjul juo, Cuk. Pasti tu. Iyo, betul. Awak lah iyo, iyo, walaupun model tu kami dah, kalau walaupun tak bertahun-tahun kami merdeka, tapi nan hebat tetap dai gini. Amin. Itu sanak lah, sanak. Jan lupo sanak. Iyo. Panjul Uye dan Ajo Lamik. Terima kasih, Dek. Ya. Jadi, Dek, ado piti endorse. Aduh, banyak je lah tu. Mahal lah kita. Piti endorse, ah. Ya, kok ado piti endorse, nah, balilah kami kopi, ya. Oi, biaso eh awak malak urang jo. Kini Ajo malak awak. Tu, bah, lah, tapi DayZ kini lah berubah. Nah, itu doh. Awak majak Ajo ka kadai. Tibo di kadai awak minum kopi. Sudah minum kopi, Ajo bali lah. Itu ndak di piti endorse tu. Iyo, cocok tu, ya. Dah, sudah, sudah, lah, lah. Lah, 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 lah. Panik awak dek ko. Banyak lah.